Ini tamni bagai sopeleka. Tini chung Tripura Mothani hoite 3 number ward chini Motha supporters kaisa samani haino je buka dukho nangmani kaino chini kaisa supporters ni bini besala tijak nikai tijak mani pore je chung Tripura Mothani hoite chini Raipasa under ward number 3 je Raipasa ni bisingo kisa kutum laino bisi yang ya phano je man masuk chung kutum lai rang kisa sajo rika engkai je dukho nangmani to amo rang bai to amo onggia puron onggia hai phano chung khana bong tomahin terodin de tuma lainai amoni bagai sajo kisa je man toi chung rinani bagai ini aro kutum lai ka engkai tini Raipasa number ward 3 number ward ni member no yakti no ini wilayah ini masuk no saka sampai